Ngiphila nzima, anginamali. Foko neklipa kumabhenki, ngiphila nzima, eish, ngiyaphusha. Ngiphila nzima, anginamali. Foko neklipa kumabhenki, ngiphila nzima, eish, ngiyaphusha. Mara hlangani ifoko ngiyaposta noMaria uphela pota usewathola ko-Mr Benz washiya uthi igwinya amagwinya. Ngiphila kanzima, anginamali. Foko neklipa kumabhenki, ngiphila nzima, ngiphila nzima, anginamali. Foko neklipa kumabhenki, ngiphila nzima. Ngiphila nzima, kunamali, izinto zamahlangano. Bengizobamba inkunzi kube bengasabi idanyana. Abantu mabangibona ngehle ngenyuku bayashinyasangana, abazi ngiphandana nesinkwa mangasiphanza ugawulani. Ngiphila nzima, foko neklipa yanginamali. Ungangiboni ngigcokele highlight noma karap ngitenko kuye kule concentration lap, ngiyothatha ama-chance ngapha ngi-foreigner, hope angeke bangifuna amapasi. Ngiphila nzima, akulaleki monginamali. Ngicabanga nokuthi ngingayithola kanjani imali. Phela monginamali ufana nomuntu ongenamali, bengifuna ukuthi ufana nokuthi osiluku monginamali. Ngiphila nzima gawu ngoba kunamali. Ngithandaza, ngithandazile, ithemba lami ngumdala. Cherry yami ngishiyile, khathela ukufa ngendlala. That's why ngihlala nyanyile, ngizona lona okwangizala. Ngiphila nzima ngoba kunamali, ngiphila nzima gawu ngoba kunamali.